اعتراض تاجیکان پناهجو در آلمان در روز 29 سپتامبر خویشاوندان آنها را در تاجیکستان به شبهه‌های امور داخلی و بازداشتگاه‌ها کشیده است. گروهی از مخالفان دولت که اینجا بودند میگویند بعد این تظاهرات مقامات والدین یا نزدیکان دیگرشان را برده‌اند. از جمله خویشاوندان شاه رجب شاهمی یک عضو فعال مخالف دولت را از مقامات جمهوری تاجیکستان، از مقامات قدرتی، بخصوص از مقامات امنیت داخلی شهر پنجکین پرسیدنی هستم که پدر و مادر من چه گناه دارد؟ اپا و خواهر من چه گناه دارد؟ آنها را به چه گناه بازداشت کردید و امروز روز سیوم می شود که آنها در بازداشتگاه شهر پنجکین قرار دارند. مقامات به این گفته ها واکنش نشان ندادند. عین شکایت را ده ها نفر از اعضای گروه 24 یکی از سازمان های دیگری مخالف دولت در فیسبوک کردند. پیمان ملی تاجیکستان در یک بیانیه رفتار مقامات را گروگانگیری و جنایت نامید. در بیانیه آمده است بازداشت خانواده های مخالفان وسیله فشار به آنهاست تا از فعالیت های سیاسیشان دست کشند. پیمان ملی تاجیکستان بازداشت‌های آخری نزدیکان و پیوندان مخالفان را که در گردهمای اعتراضی در برلین روزهای 28 و 29 سپتامبر شرکت داشتند محکوم کرده این عمل مقامات تاجیکستان را غیر قانونی و جنایتی بین المللی می‌حسابد. حامیان حقوق رفتار مقامات انتظامی را غیر قانونی می‌دانند. در قانونگذاری جمهوری تاجیکستان یکی از پرینسیپ‌های مرافعه جنایتی این پرینسیپ جوابگری انفرادی هست، یعنی که هر یک شخص تنها برای عملهای خودش جوابگر می باشد و با جوابگری کشیدن، فشار آوردن، تهدید کردن این عموما نه به سر قانون جمهوری تاجیکستان نه به یگان معیار دیگری قانونگذاری تاجیکستان علاقمندی ندارد، برخلاف این طلبات ها هست. این از در آستانه ملاقات یکجایی رهبران آلمان با سران کشورهای آسیای مرکزی، دیدبان حقوق بشر از این کشور اروپایی خواست به سروران تاجیکستان و ترکمنستان، ازبکستان و قزاقستان و قرقیزستان گوشزد کند به حقوق مردم احترام بگذارند. عین زمان انتقاد از رفتار فعالان مخالفان تاجیک در آلمان هم در شبکه‌های اجتماعی زیاد است که هنگام اعتراض مقامات را دشنام‌های قبیح می‌دادند و یک کارمند سفارت تاجیکستان در آلمان را در داخل رستوران لاتوکوب کردند. Наш главный враг – это и религиозные конфликты, терроризм, борьба, наркоторговля. Ladies and gentlemen, world community, the United Nations and UN member states, leaders of world powers, international human rights organizations, internet search corporations, independent journalists, political analysts, bloggers, you are all the guarantor of peace, freedom, human rights, democracy all over the world. The people of Tajikistan and the Political People's Democratic Movement of Tajikistan AMOT ask you on the basis of Article 1 of the Declaration of Human Rights, all people were born free from the mother and their rights are protected on the basis of this convention and other international laws. In Tajikistan, 31 years have already been ruled by one President Rahman and his family. They usurped and occupied all branches of the state system and declared themselves God.
We simple Tajik people did not feel freedom, human rights and democracy in our historical land. This family made true Tajiks an object, a tool and a slave. Tajikistan does not comply with international human rights laws. No freedom of speech, no democracy, no justice, no first free medical aid, no decent free educated common people, no electricity to the common people in winter. There is no communication and internet in the mountainous regions. No land for the working class to farm. There is no decent job. No minimum living wage. No independent media, journalist, blogger and leader of the opposition. No free business. No independent banking. All banks belong to his family and clan. The international law of the institution for the protection of families and children is not respected. There are no democratic elections. Society and the people are separated into one's own and another's. All these deeds are committed by his son Rostami Emomali using force, violence, tyranny, against the people and the world community in order to become the president without the will of the people. There is a real hunt for a crime against humanity, expulsion, repression, slander, setup, oppression, destruction, violence, genocide, the expulsion of lawyers, journalists, intellectuals and the simple Tajik people and nation from the historical land and even beyond it. Our wives, mothers, daughters and children are being killed, oppressed and raped. This family and clan supports, patronizes, sponsors international terrorism, arms trafficking, human trafficking, prostitution and drug cartel using international laws, conventions, even taking advantage of the trust of kindness and love of religion. If the people speaks the true truth about human rights, democracy, freedom of speech, freedom of religion in relation to him and his relatives, they will fabricate a criminal case, put him in prison for many years if he is active. They will kill him without trial or investigation. They bribed everyone. Tajiks exploit as cheap labor. This is the exploitation of man over man. Our dream thought is freedom, democracy, and we will speak, shout, with a loud voice and we will win. We ask everyone who watches us to subscribe to our channel, like, share our video materials and support us. The entire universe and humanity was created by the Creator of one whole for the benefit of each other. Stop occupation, expulsion, political repression, political intrigue, manipulation, modern feudalism and slavery, genocide, torture, discrimination of the Tajik people from the historical land. Freedom to all Tajik people. Sincerely, Izatalo Dadaboyev. چی نگوید جواب ایره نزدیک خلق چی جواب میتید که ما امروز آبروی تاجیکستان را در عرصه بین المللی فراوردیم دیگر مقصد دیگر نداریم ملت نیست میشود دولت پارچه پارچه میشود Наш главный враг – это и религиозные конфликты, терроризм, борьба наркоторговли. Уважаемые дамы и господа, Всемирное сообщество, Организация Объединенных Наций и государства-члены ООН, лидеры мировых держав, международные правозащитные организации, корпорации интернет-поисковики, независимые журналисты, политические аналитики, блогеры, которые вы все гарант мира, свободы, права человека, демократии во всему миру. Народ Таджикистана и политическое народное демократическое движение Таджикистана АМОТ просим вас на основе статьи 1 Декларации о правах человека, все люди родились свободными от матерей и их права защищены на основе этой конвенции и других международных законов.
Таджикистане 31 год уже править один президент Эрахмон и его семья. Они узурпировали и оккупировали все ветви государственной системы и объявили себя богом. Мы, простой таджикский народ, не ощущали свободу, права человека и демократию своей исторической земле. Эта семья сделал истинных таджиков предметом, инструментом и рабом. В Таджикистане не соблюдаются международные законы о правах человека. Нет свободы слов, нет демократии, нет правосудия, нет первой бесплатной медицинской помощи, нет достойной бесплатной образованной простому народу, нет электричества простому народу зимний период, нет связи и интернета в горных регионах, нет земли рабочему классу для хозяйства, нет достойной работы, нет минимальной прожиточной зарплаты, нет независимой СМИ, журналиста, блогера и лидера оппозиции, нет свободного бизнеса, нет независимого банковского деятельности, все банки принадлежат его семье и клану. Не соблюдается международный закон, институт защиты семей и детей, нет демократических выборов. Общество и народ раздельно на свой и чужой. Все эти деяния совершает его сын Рустами Имамали, используя силу, насилие, тиранию против народа и мирового сообщества, чтобы стать без воли народа президентом. Идет настоящая охота, преступления против человечества, выдворение, репрессия, очернение, подстава, угнетение, уничтожение, насилие. Геноцид, выдворение юристов, журналистов, интеллигенции и простого таджикского народа и нации с исторической земли и даже за пределами его. Наших жен, матерей, дочерей и детей убивает, угнетает и насилует. Эта семья и клан поддерживает, покровительствует, спонсирует международный терроризм, торговля оружием, торговля людьми, проституцию и наркокартель, используя международные законы, конвенции, даже воспользуясь доверием, добротой и любовью религии. Если народ говорит истинную правду о правах человека, демократии, свобода слов, свобода вероисповедания в отношении его и близких, сфабрикует уголовное дело, посадить его на долгие годы в тюрьме, если он активен, убьют без суда и следствия, они подкупили всех. Таджиков эксплуатируют как дешевую рабочую силу. Это эксплуатация человека над человеком. Наша мечта, мысли – это свобода, демократия, и мы будем говорить, кричать громким голосом, и мы победим. Мы просим всех, кто нас смотрит, подписались на наш канал, ставили лайк, поделиться нашими видеоматериалами и поддерживали нас. Вся Вселенная и человечество создано Создателем одной целой во благо друг друга. Стоп оккупации, выдворения, политической репрессии, политической интриги, манипуляции. Современному феодализму и рабству, геноциду, пытки, дискриминации таджикского народа с исторической земли. Свобода всему таджикскому народу. С уважением из Атола Дадабоев. چی میگوید جواب ایران نزدیک خلق چی جامعه که ما امروز آبروی تاجیکستان را در عرصه بین المللی فراوردیم دیگر مقصد دیگر نداریم ملت نیست می شود دولت پارچه پارچه می شود